start with the Kirtan. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Jaya Gopi Janava Girivaradhari. Jaya Girivaradhari. Jaya Gopi Janava Girivaradhari. Jaya Girivaradhari. Jaya Yashodanandana. Jaya Brajana Ranjana. Jaya Yashodanandana. Jaya Brajana Ranjana. Jaya Tiravanachari. Jaya Kunja Bihari. Jaya Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava. Jaya Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava. Jaya Kunja Bihari. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Om Jnanaatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhistam Sthapitam Yena Bhutale
स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम् वन्देऽहं श्रीयुतापदाकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवं श्रीरूपं साग्रजातं सह गणा रघुनाथन्वितं तं सजीवं साद्वैतं शवदूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पदान सह गणा ललिता श्री विशाखान्वितांश हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपीशा गोपिका कांता राधा कांता नमोस्तुते तप्त कांचना गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये वंशकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधु भवेशा पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवयो नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे Okay, so let's read. Today we read Canto 10, Chapter 18, Astrological number 20 and 21. 今日は、ピマウド・バゴタの10巻の18章20、21節です。So 20 there is no purpose, so we'll read the translation. はい、翻訳読みます。Okay. So translation is the cowherd boys choose Krishna and Balarama as the leaders of two parties. Some boys were on Krishna's sides, others joined Balarama. はい、20節の翻訳。牛飼いの少年たちはクリシュナとバララーマを2つのチームのリーダーに選んだ。クリシュナ側につく少年もいたり、バララーマ側につく少年もいた。はい。Okay. Let's see the next one, 21. Let's read the Sanskrit. 21節はサンスクリットから読んでいきます。Acherur vividaha krira Achiruruviridha krida Vahaya Vahaka Lakshanaha Vahya Vahakanarakushanaha Yatra Rohanti Jitaro Yattarohanti jetaro Vahanti Cha Parajitaha. Vahanti cha parajitaha One more time. Acherur vividaha krira Achiruruviridha krida Vahaya Vahaka Lakshanaha Vahya Vahakanarakushanaha Yatra Rohanti Jetaro Yattarohanti jetaro Vahanti Cha Parajitaha. Varanti cha parajitaha Anyone else? Acheruru vividaha krida Acheru krida Vahya vahaka rakushana Bahaya Vahaka Bahakarakshe Shanaha Yatraro hanti jetaro Yatra Yatrarohanti Jetaro Vahanti cha parajitaha Bahanti Cha Parajitaha. Parajitaha Acheruru Pitpitaha Krita Acheruru Vividaha vividaha Krida krida Bahya Bahaka Lakshanaha
Vahyavaha Karakushanaha. やとわらろ、はんてじゃらたろ、 Yatraro Hanti Jetaro. ばはんてじゃパラジタハ。 Vahanti Jabarajitaha. Anyone else more? Okay, let's know. Then let's go to word. So, Acheru, they performed. 彼らは彼らは行った。 Vivida, various. ビビタ、さまざまなさまざまな。 Krida, sports. Pinda. スポーツ、スポーツ、 Vahya, by the carried. Vahya. 担ぐものによって、担ぐものによって、 Vahaka, the Vah- carrier. Vahaka. 担ぐもの、担ぐもの、 Lakshanaha, characterized. 特徴のある Lakshanaha. 特徴のある。 Yatra, in Yat- which. その Yatra. 中に、その中に、 Arohanti, climb. アローハン Alohanti. ライン、登る、登る。 Oru. Jetara, the winners. Jataraha. 勝者、勝者、 Vahanti, carry. ワン Vahanti. ティ、担ぐ、担ぐ。 Cha, じゃあ、 means act. そしてそして、 Parajitaha, プラージタハ、 he the defeated. 敗者、敗者。 Okay, so translation is the boy played various games involving the carriers and passengers. In these games, the winner would climb up on the back of the losers who would have to carry them. 翻訳です。少年たちはさまざまなゲームをし、その中には担ぎ屋と乗客遊びも含まれていた。このゲームでは敗者が勝者を背中に乗せて担がなければならなかった。Okay, so let's read the purport. Srila Sanatana Goswami quotes the following relevant verse from Vishnu Purana 5.9.12. Harina Kridanam Nama Bala Kridanakam Tataha Prakridata hi te sarve Dve dve yugapad utpanam. They then played the childhood game known as Harina Kridanam, in which each boy paired off with an opponent and all the boys simultaneously attacked their respective rivals. 解説です。シーラ・サナタナ・ゴスワミは、ビシュヌプラーナ5巻9の12から次の関連する説を引用しています。ハリーナ・クリダーナムナマ、バラ・クリダーナカンタタ、プラクリディタタヒテ、サルベ、トワウドワユカパタ、ウッパタン。それから彼らはハリナ・クリダナムという子供向けのゲームをし、その中ではすべての少年が対戦相手とペアを組み、少年全員がそれぞれのライバルを同時に攻撃した。はい。Okay, so very much interesting. These two slokas that actually into the when Krishna and Balaram and their friends they are in Vrindavan and then playing. Then one demon, right? They have entered and they make the form of the co-head boy, and this demon Pralamba
and they try to pretend to they're the co-head boy, and they enter to their company. この説は、興味深い説で、この説に続く遊戯では、牛飼いの少年たち、クリシュナとバララムを含む少年たちは遊んでいて、そこで、悪魔が、少年の、ふりをして、そこに入ってきます。Yeah. So, then, although Krishna and Balaram, they understood, but they tried to pretend and they tried to play the games among them. で、クリシュナとバララーマは、そのプラランバという悪魔が入ってきたのをご存知なんですけれども、それでも何もせずに遊び続けます。And what they've done, they formed the two parties, Krishna and Balarama. They made the two groups, and some of them they joined Krishna, some of them they joined Balarama. で、そのゲームではクリシュナが一つのチーム、バララーマがもう一つのチームを率いて、少年たちは、そのチームに入っていきます。And they started to playing the game. で、そこからゲームを遊び始めます。So in that game, the winner will climb up on the back of the loser. で、そのゲームでは、勝った人が、負けた子の、肩の上に乗ります。So basically, unknowingly, Palamba also joined in that game. で、そこにパラランバスーラも、ゲームに参加しているわけです。And then, so basically in the although they understood, but then Palamba was killed into that game, basically. He was what? Palamba was into that, at the end of the game, the Palamba was killed by the Balarama. Okay. はい。で、そのようにしてパラランバスーラは、ゲームに参加して、最終的に、パラランバスーラは、そのゲームの中で殺されます。As the Palamba tried to kidnap them, they had with that intention he came. っていうのは、そもそもゲームに参加している理由は、クリシュナとバララーマを殺す目的で、を持っていたから。So basically, because the winner, because the loser in that game has to carry the winner on the back of them. So basically, Palamba tried to carry the Balarama, but it's very heavy. So basically, he cracked down. そのゲームでは、敗者が勝者を肩に担ぐ。で、プラランバスーラは、バララーマを肩に上に担ぐことになった。でも、バララーマすごく重くなって、やがて抱えきれなくなった。Here, one verse is very important that Krishna and Balarama, although they understood that demon has entered into their company, their party, but they have not come out of their rasa of the playing games. So basically, they are still say, okay, let's play the game. So their rasa was still very, the same. They have not become angry and then try to attack demon. No, they are still playing. で、この説じゃないのかな。別の説で重要なのは、そのクリシュナとバララーマは、悪魔が、そこに入ってきたのを、承知している。でも、ゲームを遊ぶのをやめなかった。っていうのは、その遊ぶらさ、このリーダーを止めたくなかったから、だから別に悪魔に怒ったり、攻撃したりすることなく、そのゲーム、その遊戯を続けていました。So basically, because they are paired up, so basically, they are punishing demon, or they are killing demon, but they are still into their rasa. なので、このようにして、この悪魔を退治、罰しつつも、その遊戯、そのゲームは続いている。
So that's very important that Krishna's rasa, even some demon came. So still Krishna still maintain the same rasa and the same intention. で、 For the Krishna, this is more important. 私のネットが悪いのかな、なんか、プチプチ切れちゃうんですけど、なんだっけ。で、重要なのは、そのクリシュナは、そのラサ、その遊戯、を続けながらも、そういう、悪魔を退治することができる。Yeah, so this also gives us very great lesson to our life also. When we face various difficulties in our life or something, we should maintain the same rasa or same intention always. で、これは私たちの人生にも重要な教えになってくるっていうのは、その何か困難とかがあっても、その人生でのそのラサ、その自分の目的っていうのを、持ち続けなければいけない。So whatever is our like the sweetness, we should not lose our sweetness. だからその、持っている、甘さ、そのラサを、なくさないようにしなきゃいけない。Yes. So like sometimes we maintain our some very sweetness consciousness and some let's suppose very weird things happen or we meet very weird person. So we should not super overreact. We should continue to our maintain that mood, and that person will get the like their own understanding their own understanding accordingly. So we should not deliberately change our mood or our rasa. We should maintain the same sweetness or same consciousness always. で、私たちは普段からそういう意識、ムードを持っている。で、時々、ちょっと変な人とかに出会うことがある。で、そういう時もそういう相手に影響されず、惑わされずに、そういう自分の意識を維持することが大切です。And that's also so the like the in the other incarnation of Lord Krishna, they something come and they become like with some weapon or something they killed demon. But here Krishna or Balaram, they don't need any weapon to kill demon. They just kill the demon into their playing mood. で、もう一つ興味深いのが、その他の化身で、クリシュナは、他の遊戯では、その神は、武器を使って悪魔を殺す、その退治なさる。でも、この遊戯では、クリシュナとバララマは何の武器も使わず、その遊びの中で、その、悪魔を退治なさいます。And demon also get a chance to have such a close interaction with Krishna and their friends. So demon killed by Balarama and with such a close association of the rasa. So demon is also very fortunate in that case. で、悪魔はその死ぬ直前、そのクリシュナとバララマ、そして牛飼いの少年たちとの遊戯に参加することができた、そのゲームを遊ぶことができた。で、その遊戯の中でバララマによって殺された、とても幸運な悪魔です。Yeah, so basically in that game, Krishna's side was defeated and Balaram party were victorious. So they need to carry, so Krishna also carried the Sridhama and the other person, they also carry the, like Bhadrasena also carry the Vishava. It's the same way Pralamba has to carry to the Balarama. So there, it's not about Krishna even the Krishna accepted the defeated in that game. で、そのゲームに戻るんですけれども、そのゲームでは、そのクリシュナのチームが負けた。だから、バラランバスーラは、クリシュナのチームにいたので、バララマを担ぐことになって、クリシュナご自身も、スリラマを自分の肩に担いでいました。Yeah. So basically, but the demon cannot, the Palamba couldn't wear the weight of the Balam because Balama increased their weight like the Mount Sumeru, very heavy mountain.
so he cannot carry the weight. で、バララーマスーラはバララーマを肩に担いでいたんですけれども、バララーマはどんどん自分の体重を増やしていった。で、やがて、メルー山っていうすごく大きな山の、重さになっていって、バララーマはそのバララーマを担ぎ続けることができなくなった。So that's also, in one sense, means Krishna or Balaram, even they killed some demon, looks like killing, but it's actually mercy to them. で、クリシュナとバララーマは、いろいろな悪魔を退治なさいますけれども、実際、殺しているように見えるんですけれども、実際に悪魔たちにその慈悲を示しています。So actually in Srimad Bhagavatam, Bali Maharaj has told Krishna and Balama, when Krishna and Balama went to the Sutala to meet the Bali and to meet the Bali, so Bali Maharaj told to Krishna and Balaram that demons who actually attack Krishna is more fortunate than those who wanted to be away from Krishna. で、ある時、クリシュナとバララーマはバリマハラージ会いに行くんですけれども、その時にバリマハラージは、その二人に、あなたたちを攻撃しようとする悪魔たちは、あなたから逃げようとする者たちよりも幸運であると、言いました。So they may feel some sort of attraction, maybe to Krishna, and they just, with that attraction, they attack Krishna, or here in that case, Balama wanted to kidnap Krishna and Balama, and they approach Krishna. So anyway, they approach, so Krishna or the Balama, they reward them accordingly. で、悪魔たちは、何らかの、動機、そのクリシュナとバラーマに、歪んだ形ではあるんですけれども、何らかの、魅力を感じている。だから、攻撃しようとしたり、ここでは誘拐しようとする。で、それに、応じて、クリシュナとバララーマは、その、動機に応じて、それに応えます。Yeah. So that's the reason, Krishna. But those who wanted to be away from Krishna and enjoy the sensual life, but looks like pretty sattvic, those souls are more unfortunate than those souls who actually, by some attraction, they attack Krishna. で、一方で、クリシュナには関わりたくない、クリシュナから離れたい人たちは、自分のそのね、感覚を満たしたいがために、クリシュナから、クリシュナに背を向ける。で、一見、すごくサトビックな、人生を送っているように見えるかもしれないんですけれども、何らかの魅力を感じて、クリシュナを攻撃する悪魔たちよりは、そういう人たちはとても不運です。So that's why we need to approach. Of course, we approach Krishna with the devotion, not to attack Krishna, kidnap Krishna. So our more pure intention to approach Krishna for the devotion and to serve Krishna and his devotees. So that's the intention. In a sattvic mode, we should approach Krishna. でもちろん私たちも、クリシュナに近づこうとしている。で、違いはその悪魔たちのように攻撃しようという目的ではなくって、その献身を持って、クリシュナに仕えたいという気持ち。で、そういう気持ちを、その純粋なサトビックなムードを育むことが大切です。Okay. So, but those who approach Krishna with the hatred mood, those persons also in one sense better than those who don't approach Krishna. で、憎しみを持って、クリシュナに近づく人は、ある意味では、全くクリシュナに興味がないクリシュナ、から離れようとする人たちよりは、幸運であると言えます。Okay. Any questions? It's not have such a long description. Any questions or comment on any on this, or maybe some other slokas also? 今回の解説もそんなに長くないので、質問とか感想があれば
お願いします。ジャイハラなあ、どうぞ。じゃあ先に。ですね、この悪魔のプラランバスラ。この人は、この人って一人。一人ですね。only one. This demon, Pralansasura, is only one. Yes. No other friends or other kind of devotee. Only one person. Yeah, he is only one person. He was there. Only one demon was there, and he got mixed up with their friends. Yeah. はい。このプラランバスーラっていう悪魔は一人でやってきて、そのゲームに混じることになりました。So that's the thing. Like he tried to get mixed up, and he thought that okay, he's very powerful. He can. These are just kids, right? They are just boy. I will easily kidnap to them. So he approached with that intention, but he don't know the power of Balaram. で、彼は自分はとても力強いで、この子たちは本当幼い、弱い少年たちに過ぎないから、簡単に誘拐できると思い込んでたんですけれども、彼はバララーマの力を全く知らなかった。Yeah. So that's the so of course of course this is also. And then when the Balaram shows his actual form and actual power, he was getting defeated and getting killed. で、バララーマは、その悪魔の真の姿を見ても、動じることなく、簡単にその悪魔をやっつけました。So of course there was some connection. Means there was although killed by God because Krishna has chosen Balaram has chosen them to get him killed by them. So those demons also in one sense very fortunate because they're getting killed by the Krishna or Balaram. で、クリシュナご自身に、殺されたわけではないんですけれども、クリシュナのご意志でバララーマが殺すことになったので、そのバラランバスーラは、神の慈悲を、受けることができました。But this also happened like in the past, like if you see in the Mahabharata story, like some other demonic personality like Jarasandha, they also try to fight with Krishna and try to defeat Krishna, try to getting killed by Krishna. But Krishna doesn't think he's worthy of getting killed by them. So he is finally killed by the Bhima. Sorry? Jarasandha is not worthy? Jarasandha also tried to invoke Krishna to fight and to getting killed by Krishna or the attack Krishna, but maybe Jarasandha is not so much qualified to getting killed by Krishna. So Krishna always, avoid Jarasandha. So he gets killed by another demon? No, he's killed by the Bhim, the wife, the brother of Arjuna. はい、OK。で、他にもそのクリシュナと、戦って、最終的にはクリシュナをやっつけるか、クリシュナによって殺されようとする悪魔もいて、その例が、ジャラサンダ。でも、クリシュナはジャラサンダを、自分に、自分と戦う価値があるものとして見なかったので、ジャラサンダとは戦わなかった。で、最終的にやがて、そのジャラサンダは、アルジュナの、兄である、弟かな兄である、ビーマンによって殺されました。So it's not about you just try to, if you want to get killed by Krishna or Balaram, you can just invoke to them. It's not possible. If Krishna and Balama wanted you to be killed by them, only will get killed by them. だから、こういうそのクリシュ
やバララーマによって殺されればいい結果が得られるっていう、目的で、クリシュナとバララーマに殺されようとしても、クリシュナとバララーマがその人を殺す、その人を殺すことを望まなければ、そのお二人によって殺されることはできません。Yeah, so for that needs some qualification. だから、クリシュナとバララーマによって殺されるにも、何らかの資格が必要です。Yes. Any other question or comment? 他に質問か感想どうぞ。今のと関係あるかもしれないけど、さっき、クリシュナを無視するサットビックな人より、悪魔の方がまだいいっていうようなことを教えてもらったんですけど、それはどなたが言われたんでしたっけ？プララーダ・マハラジでしたっけ？で、それはどうしてですか？ So you mentioned earlier that those who, even if they have envy or hatred towards Krishna, they're actually more fortunate than those who are trying to go away from Krishna, even if they're living a sattvic life. So, first question is who mentioned this? Was it Prahlad Maharaj? Second question is she wants to understand why that's the case. Yeah, it's mentioned by the Bali and the grandson of Prahlad Maharaj. And because, of course, who wanted to be away from Krishna is not, he's like happy. Sorry, it like appears to be in a sattvic life, but actually he's not. And who was away from Krishna and tried to enjoy more sensual life, and looks like okay, appears sattvic life, but those who actually approach Krishna, basically the important point is that approaching Krishna is very much important. That's topmost important than anything else. So that's why Bali Maharaj has mentioned this when the Krishna and Balaram went to their place. これはクリシュナとバララーマが、バリマハラージャのところに行ったとき、これはバリマハラージはプララーダの孫に当たるんですかね。で、その理由として、自分の感覚を満足したいって思っている人たちは、一見そういうすごくサトリックな人生を送っているかもしれない。でも、クリシュナに近づこうとはしていない。重要なのはクリシュナに近づこうとする。その点です。So sometimes many persons say that, oh, maybe I'm not qualified to worship Krishna. Krishna is such a supreme personality of God, is very high, topmost, right? So I should not worship Krishna. I'm not qualified. No, you approach towards Krishna is more important than to think whether you're qualified or not qualified. That is much more important. That's why we spread Harinam Sankirtan movement or to everyone. Everyone is qualified to approach Krishna in one sense. 時々、人はその自分は、クリシュナ、その思考主であるクリシュナを崇拝する資格を持っていない、とても自分にはとても崇拝できる存在ではないと思う人たちもいる。自分は全く質がないから。でも、それより重要なのは資格があろうがなかろうが、クリシュナに近づこうとすることっていうのは、クリシュナを崇拝するにはそういう資格別に必要がないから、重要なのは近づきたいっていう気持ち。なので、私たちはこのハリナムサンキルタンを通して、すべての人々にこのクリシュナ意識を広めようとしています。Yeah, so that approach to Krishna is very much important. That's why Bali Maharaj at least those demons, of course, not in a sattvic way, but in mode of ignorance, they at least approach Krishna. That is still better than those who don't approach Krishna. なので、バリマハラージは、クリシュナに近づこうとするっていう行為自体がとても重要であると言っていた。で、悪魔たちの場合は、いい動機ではなく、攻撃しようと、誘拐しようという、そういうサトゥビックじゃない気持ちでクリシュナに近づいていたんですけれども、クリシュナに全く近づこうとしない人たちよりも、マシである。Is that answer, Mataji? Questions? ありがとうございます。すみません。
だから無視するよりも、どういう動機でも興味を持つ方がいいっていうことですよね。It means that rather than ignoring whatever, even if the intention is bad, it's better to approach. Yeah, what you're of course, saying. better. That's better. But of course, we approach with the good intention, with the in the seva intention. That's the devotee qualities. But still, approaching to Krishna is top most important. Is important. そうです。まあもちろん私たちの場合は、まあ献身を持って純粋な気持ちで近づこうとするんですけれども、まあ、近づこうとしないよりは、まあ、たとえね、動機が良くなくても近づくことが大切です。ありがとうございます。ハレクシナ。Okay, any other questions or comment or any other part? 他に質問やコメントはないですか？ Yeah, I still remember sometimes in like the when I joined ISKCON or someone told me in India that worshipping Krishna is most difficult part, and it has to go with many steps. Of course, in one sense, it's very difficult, but Krishna is also very easily approachable. I feel I thought Krishna is very easily approachable. That's by chanting Hare Krishna Mahamantra, you can approach Krishna. And Chaitanya Mahaprabhu made it really easy. So it's not so difficult or so thing. Of course, Krishna is supreme personality of Godhead. In one sense, he's on the top of everything. But Chaitanya Mahaprabhu made it so easy for us by giving the Hare Krishna Mahamantra. If you just chant Hare Krishna Mahamantra slowly, you get the rasa and taste for the devotion towards Krishna. で、まあ、以前自分がお寺に来ていた時かな、ある人に、まあ、クリスチャンを崇拝するのはとても難しいっていう、まあ、ディボティじゃない人かなに多分言われて、でも自分が思うのは、まあ、もちろんクリスチャンは、まあ、思考主だからトップで、ある意味クリスチャンを崇拝するのは難しいと言えるんですけれども、同時にとても自分はすごくクリスチャンは近づきやすいと思っているっていうのは、クリシュナはとてもトップな存在なんですけれども、シューチャイタニア・マハープブがとてもそのクリシュナに近づくとてもシンプルで簡単な方法を教えてくださった、聖なる皆を唱えること。で、その聖なる皆を唱えることで、私たちは徐々にクリシュナに近づいて、その献身奉仕に対して、そしてクリシュナに対しての味わいっていうのを育むことができる。はい。Only Krishna is our sincerity and our continuity, basically. We should be sincere and we should do it continuously, always. で、重要なのは、そのチャンティングを続けること、そして、誠意を持って唱えること。And Chaitanya Mahaprabhu is nothing but Krishna and in the mood of Radharani. So he gave the mercy to all the people in this, especially in this Kali Yuga, how to get the liberated, how to not only but how to get the taste devotion towards Krishna. で、シューチャイタニア・マハープブはクリシュナご自身、そのラーダラーニのムードを持っているクリシュナご自身。で、そのチャイタニアは、この特にこのカリユガを生きる人たちにとって、簡単にクリシュナに近づく、そのラサの味わいを育む方法を教えてくださった。教えてくださいました。Yeah, that's why we do the Sankirtan even on the roads, even everywhere. So in the beginning phase of people's in the beginning phase Sankirtan, they just oppose this. Oh, this is such a pure mantra. We should not chant to everywhere, but no, we are chanting it everywhere, so that all kind of people will get connected to Krishna. で、これを唱えることで、解放だけではなく、
そのクリシュナへの愛を育むことができる。で、私たちはそれが理由でいろんなところ、道路の上とか道でとかでこの聖なる皆を唱えている。で、時々、まだ始めたばっかりの人たちが、いやこんな純粋なマントラ、純粋なものをそんなに簡単にいろんなところで唱えるべきではないという、ですけれども、私たちはでも、とても重要なマントラだからこそ、私たちはすべての人たちに届けようと、いろんなところで唱えます。ジャイハナンプラブ、 Yes. ハレイクリシュナマントラは、無条件でどこででも唱えられる。ね、で、私たちは、多分日本人とか他のインドの人とは違うと思うんですけど、私はもうハレイクリシュナマントラが初めてだった。で、他のマントラはいろんな条件がいっぱいあって、こういうところで唱えてとか、その人がいないところとか、ガヤトリの時は少し条件がありますけど、その普通のマントラを唱えるときはとても難しいし、ちょっと間違えると別の意味になっちゃうとか聞いてるんで、そこをそのハレイクリシュナマントラを唱えることと他のマントラを唱えることのその違いを、説明してもらいたいです。So, for Japanese people, generally we're not very familiar with mantras. So for her, this Hare Krishna is the first mantra. For Indians, maybe they know some other mantras. And with the Hare Krishna, there's no condition you can chant anywhere, anytime. Whereas with other mantras, there's some conditions like certain times, certain places. And with some mantras, if you chant it maybe incorrectly, it has completely different meaning. And Yesh wants to know the difference between this Hare Krishna mantra and the other mantras. Yeah, mantra is like that mantra that can control the mind. That's the meaning of mantra. マントラっていうもの自体、その意味、言葉の意味は、マインドを、制御すること。So every mantra has its own purpose, its own direction. で、マントラそれぞれ、その目的っていうのがあります。Like for example, our Gayatri mantra that's connect with the whole, like the Lord Vishnu, how the whole universe is like how the Lord Vishnu is in the whole universe. So it needs some qualification, like the Brahmana, so they can connect to this mantra, they can understand it fully. で、例えばガヤトリマントラは、その、ヴィシュヌはこの全宇宙に存在しているっていう、意味を持っているので、その唱えるには、ブラマナの資格が必要で、ブラマナたちはその意味を理解してきちんと唱えることができる。So that's why Gayatri mantra has the different purpose. It's very powerful, no doubt. That's why when we get the second initiation, we started chanting Gayatri mantra. It's very powerful, but it needs some Brahman qualification to chant because the purpose is different. で、ガヤトリマントラはその目的が、違うので、その唱えるには資格が必要。とても強力なマントラで、資格が必要です。Because if you are Brahman, if you are doing puja or yagyas, you should have that consciousness or that understanding. That's why this mantra is very important. You need to chant it throughout the day. で、ブラーマナとして、そのプージャとかヤギャをするときには、このガヤトリのマントラ、そしてそれを正しく理解する意識が必要です。But Hare Krishna Mahamantra, on the other hand, the purpose is the sweetness. It will connect you to the Krishna in the mood of devotion. でも、ハレクリシュナマントラの場合、その目的っていうのは、クリシュナとの甘さ、クリシュナの献身にその人をつなげること。So it will impact your mind consciousness in such a way that slowly you will develop the sweetness. So, and that's needed for every conditioned soul in this world, for every soul. This is very much important. That's why
So there is no condition. Anyone can chant this Hare Krishna Mahamantra. でも、なので、このマントラを唱えていくと、徐々に甘さが育まれて、クリシュナへの、クリシュナにつながっていく。で、これはすべての魂に必要なもの。特定の魂じゃなくて、すべての魂が必要としているものなので、唱えるために、資格とか条件はありません。In fact, we chant other mantras also, like we chant the Kavacham mantra, so we chant like the Om Astraya Fat, that's the Kavacham mantra. So like that will protect and that will purify the energy and protect whatever pure things we are giving. So anything offering, we chant that. So with the other mantra, we also chant like Kavach mantra, or there are many like the invocation mantra, when we invoke the gods and when we wake up. So there are invocation mantras, Kavacha mantra. There are other mantras also made for different purpose, because that's made your mind in that particular consciousness. ブチブチ消えてよく全部聞き取れなかったんですけれども、マントラにはそれぞれ目的があって、例えば、その守るためのカバチャマントラだったり、何かを捧げるときのマントラだったり、何かを始めるときに、その吉祥さをもたらすためにのマントラだったり、あと何だっけ、いろいろマントラがあります。Yeah. So mantra made your mind consciousness in a particular way. It has different purpose. Hare Krishna Mahamantra made the sweetness in your heart and love for Krishna in your heart. That's why anybody can chant for this mantra. それぞれマントラがその異なる意識、そのマインドの意識をもたらす。で、ハレクリシュナマントラの場合、その目的はそのクリシュナの愛、クリシュナとの甘さを育むことが目的なので、その唱えるための資格などはありません。So, yes, there are many mantras. We know so many mantras, different purpose. But most important is our Hare Krishna Mahamantra, because that is needed by every soul. で、マントラはさっきも言ったようにたくさんあって、いろいろ違う目的を持ったマントラがあるんですけれども、一番大切なのは、このハレクリシュナマントラっていうのはクリシュナへの愛を育むためのマントラで、これは全生命体が必要としている、ものです。Is that answer Mataji questions? Your questions? はい、わかりました。でも、もっと聞きたいこともあるけど、時間がなくなるから、いつかまた聞きます。She will, because it's a time, so she will ask another time. Okay. Yeah, we have called mantra, yantra, tantra, very famous. The three solution. はい、3つの解決策、マントラ、ヤントラとタントラっていうのがあります。So, of course, mantra is much more higher solution at the higher platform, because it controls the mind. If you control your mind in a particular way, most of your problem will get solved. Mind is a very higher, in oneself, very higher things in the subtle body. So mantra is most powerful, most good. We also have that tantra that will control your sensual and your, the sensuality, like we're doing fasting that control our tongue, this and that control our whole nerve system, that's tantra. And also we have one solution called yantra, that's we made some instrument or some design, vastu yantra or something that also control the energy around that. でその3つの中でマントラが一番強力っていうのをマインドが一番力を持っている。ほとんどの問題はその自分のマインドの意識、マインドが持つ意識で解決される。なのでマントラが一番強力。で、他にはそのタントラっていうのは感覚を制御する。例えばその断食の時に舌を制御したり。で、ヤントラは楽器っていうか道具を使ってその周りのエネルギーを、影響します。Okay, I will then let me end it here. Maybe 5 minutes, 6 minutes early. はい、ちょっと2、3分早いですけれども、ここで終わりにします。ありがとうございました。 Thank you. ジャイハリナム。 Thank you, Hare Krishna. Thank you for joining. Hare Krishna. ハレクリシュナ。
ジャイハリナムプラブキジャイ。はい。アブリタカタさんありがとうございました。あ、ハレクリシナ、Thank you. ハレクリシナ。